Cadad sa fapar cóirleáin agus ceisneoir. Tá an rialtas tar éis éirí an rinn gnóthaí fástaíochta agus cóimreacha sóisialaí dul I gcóir de leat féin agus de haileach le cuairmóirí, lucht tacaíochta agus ionadaithe faoi dhá máladú ón tuairisceáil luath saothar a bhaint den obair do gcoinní faoi bhí chumas 2017 a déadú go mbeadh éifeacht acu ársa. Iarn muid ort an papar cóirleáin seo a léamh chun fólam faoi na Maltaí agus an sin ceisneoir a chomhlánú. Is siad na Maltaí a bhfuil muid chun ceist a chur ormh faoi na malú níobaí agus a dé. Baineann malú níobaí leis na hathruithe atá beartaithe an íceacht liúntas míchumas. Baineann malú a dé le smaoinniú an phlé luaí is céime na tacaíochta incam. Cílíonn plé lua mas féidir leat agus má tatú a géirí bheith ag obair go dtabharfaí muid gach sais tacaíochta agus is féidir leat có lua agus is féidir chun carú leat post a fháil. Déadú go mbeadh éifeacht ag na Maltaí seo de haileach agus mar sin tá sé tábhachta go mbeadh a fhiosagainn céardí de thuairimí faoi. Is lú an seans go mbeadh daoine faoi bhí chumas ag obair. Níl ach leat an seans go mbeadh daoine faoi bhí chumas atá idir 20 agus 65 bliain d'aois a mbun fástaíochta a gcomparáid le daoine den aois chéine nach bhfuil faoi bhí chumas. Mí chumas agus obair. Tá an céitadan de dhaoine faoi bhí chumas san áit oibre comhionann le leath de céitadan na ndaoine nach bhfuil faoi bhí chumas san áit oibre. 36.5 faoin gcéad, daoine faoi bhí chumas san áit oibre. 72.8 faoin gcéad, daoine nach bhfuil faoi bhí chumas san áit oibre. 2.8 milliún duine an aois oibre in Éireann. 2 faoin gcéad de dhaoine faoi bhí chumas. 8.8 de dhaoine nach bhfuil faoi bhí chumas. Tá go leor daoine a géirí bheith ag obair agus tá siad a géirí déanú ealaí. I gcás go leor daoine faoi bhí chumas is féidir leo agus tá siad a géirí post oiriúnacha agus úntacha a bheith acu. Dar le tarú survey ag 2015